Hello, hello. Hello, hello, boihno teng. Thuthak khat. Kum 2026, kha 5 kha, ni 10 khit cianga zatui hoih mahmah a piang maw? Nidanga pen zunkhumza pen bang kizang ei hiam cih leh, pawlkhatten uiphuk sin kha ci maw? Uiphuk sin kha cinah, tua pen pawlkhatten na na sin uh inah, a sawt lo a, sipah ziau ci ni maw? Sipah ziau ahih ciang, nak nawn lo ahih cianga, a gei-a zunkhum veiten pen tua uiphuk sin kha pen ne ngam nawn lo. Tuni dong mah a tua uiphuk sin kha pen zunkhum nei a dam nuamten ah ne ngam nawn lo. Tua cianga tua i PDF hong din tak cianga tua kha 5 kha sunga zunkhumza, zunkhum sikhang a kopte mate tua i zatui pen bang hi leuleu ei hiam cih leh, i a hoih mahmah pen thausial phei le ciang mate, thausial phei le ciang tawh pen zunkhum nei pen dam ta mate. A mabanah kuan ne ngam lai dih, a ne ngam om nawn lo mai thei dih mate. Na cina uh a. Hin, a hiang ken khat kong genpih nop maw? Uiphuk sin kha le tua PDF tenna i zunkhumza le sikhang a kop tenna i PDF te i zunkhumza, zunkhuma a dam lote a kepna uh pen thausial phei le ciang tawh ci leng maw? Tua hi tak cianga tua pen kuan zang ngam dih, zang ngam nawn lo dih, ahi zongin na zat ngam dih khat uh zunkhumza hong gen ning ei. I zunkhumza zatte piang lo e mate, Zomite a dia hi thei lo e, kei bel i Zomite a it, Zomite itna pana a kumpipa ci ziau ni ei. He, a kumpipa. Tua hi tak cianga tua kong gen nop pen tua zunkhumza pen nidanga a kizang le ko i neu lai a kizang maw, uiphuk sin kha maw, tua pen a ne masasa pen nak nawn lo man ziau. Pi 6 pi 2. PDF te hong khanto cianga zunkhumza pen thausial phei le molhtum, khuttum ahi tak cianga tua pen i nek, i a nete pen nak nawn lo, pi 6 pi 2 man ziau. Tun a nak nuam laiten zunkhum a, a buaite mate. Kei zong zunkhum vei kai ve, zunkhum a a buaite. Tuaten bang sin nuam nei uam cih leh na sin nop uh a leh i gam sunga suaklu mate, i gam sunga suaklu, tua suaklu pen na na lo un la maw? Tua pen bangci bawl dih hiam cih leh suaklu bek hi lo dinah, ngavok maw, ngavok na na lei un la, ahih kei na na beng un la. Mate, ngavok bazar a tam mahmah ta hi ciang, ngavok na na lei un la, tua suaklu pen ngavok tawh na meh bawlin na na ne vo. Na na ne vo. PDF te zunkhumza sikhang, zunkhum le sikhang kikop zatui le kei i zatui koi hoih zaw ei hiam na na sin dih ve uh a guai. Tuang deihsak ngeungeu ing ei, itna tawh hi maw? Tua hi tak ciangin amah zatui pen sia tam peuhmah napi hang i damna zatui pen kibang lo. A koi lama dam zaw, damna pen nam nih om. Leinuai a dam maw? Nuntakna hu sang thei lai a dam maw? Tua damna nam nih mate. Tua hi ciangin ah i uiphuk sin kha le PDF te i zunkhumzate, sikhangzate na zang kei un la, suaklu le ngavok tua na tui awm in ah tua na na ne zel vo. A tawm pen nga vei na na ne un la, na nek khit uh ciang na zunkhum uh na test, na na test kik leu cin maw, checking na bawl kik leu cin, na na sit kik leu cin. Tua i ong deihsak hing, kei kong deihsak kong gen hi maw. Tua i tak ciangin na pen i zatui hi cia, ei mite bel siang gen leng sitana tawh kitan lo e. Sitana tawh kituak vet lo Zomite maw hehpih huai lo. Bang hang? Hehpihna nei lo, tawmkhat nuam leh a siate uh pen mudah ensan mai. An dam sung uh bel dam nuam e, ku dakdak, ku daidai uh mate. A iang a dam khin leh a siate uh mudah. Milim bia i cih Kawlte pen mate kum 70, kum 80te na leng zatui khat i genpih a dam mawk uh a le pen amau bang ci hiam cih leh ka siapa ci-in ah, ka dawh ci-in ah, puanten maw, sum maw, kuangtong lui-in i mai-ah kuntang ngial mawk hi. Milim biate. A inn uah i pai sim an ne in, meh ne in. Mehlim bawl le hong sam, an ne dih hong sam. Mate. Ei mite pen tua ci lo mawk hi. Mudah mawk. A dam uh ciang uh a mudah mawk. Bang Khristian i kilamdan zia a pai zia ka genna hi maw ka cih cianga ei Zomite pen pilhuai lo ta e. Tua hi cianga i theih dante tuam, zatui i theih dante zong kibang lo mate. Tua hi tak cianga bangbang hi ta leh i mipih pen kipai thei lo, i mipih pen ki-it ngeungeu mate. I mipihte ahi lo namdang khat zong ei pau khatin, ei Zomi pau in hong pau leh zaknop kisa, thupi kisa mate. Tua hi cianga Zomite haihai nawn kei ni. I hai beh laplap nawn kei in a pil sawm ta ni. Zatui kuaite hoih a hiam cih pen a tamzaw in ah pi 2, pi 6 ah a lut teitei dih i hih hangin ah a hun lopi a lut pen ki-ut tuan sam lo hi mate. Tua hi tak ciangin ah ki-it ni, thu hoihte kigen ni cih pen a thakin hong gen nuam ing. Tua hi ciangin ko i neu lai-a zunkhum za pen uiphuk sin kha, pi 6, pi 2 lut pah ziau. PDF hong khan tak ciangin ah zunkhum sikhang za pen thausial phei ciang pi 6, pi 2 lut. Tua kei zunkhum za pen suaklu le ngavok huan khopa tua a tui, a sa tawh mate tua nek di. Tua na na sin bo. No i zatui hoih maw, kei i zatui hoih? Sin ni ei. Pai vo, na tangthu atkhia vo. Na cidamna uh na ne unla, na na bawl unla, na na ne sin vo, kai a kan sin no hi lel uh cei. Dam maw dam lo, hoih maw hoih tuam lo, a thei di no hi uh cei. Ahi zongin mi khempeuh zatui tawh pen kituak lo, kilem lo hi mah ta leh, pupa zatui pen a tamzaw kituak hi maw? Mihing i cih bel sia khat tek kinei e mate. No sia kua hia, kei sia kua? Mate, tua i tak cianga itna no hong it zaw maw, ken hong it zaw? A iang no nong itna lian zaw ahih mana kei tuni ciang a dam zaw cih pen Topa thupha hi maw? Tua i ciangin tua nong itna, ka tunga nong itnate uh nong ngah, nong ngat bangun kei tung bek ahi loin midangte tunga zong itna na na hawmsawn zel un ci-in ah a thakin hong ngen nuam ing. Topa na vekpi un cidamna le ludamna le sinnop tawldamna hong pia hen ci-in ah a thakin kigen nuam hang ei. Lungdam ei, tua zah le maw? Bye bye. Khut kilen zel ni, khut kilen khawm ni ci hi lo-in ah i khut hi cin a kibop theih mah bangin ah i lungsim kibopsak ni maw? Ci ni ei leh.